Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bizler hayvanların işlerine başladık ve bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Hayvanların içlerine traktörle, kepçe ile birlikte büyük paket saman götürüyorum. Bir tanesini oraya yerleştireceğim. Beyim iplerini keser, kolaylıkla hayvanlara yedirir. Bir tanesini de burada samanların olduğu yerde indiriyorum, düzeltiyorum. Beyim bunun da ayarlamış olur. Sonra da yem öğütme makinesini getiriyorum. Yanına yerleştirip rahatlıkla beyim işlemini yapıyor.
Buraya kadar videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.